Á sunnudag verður skengst það bil 100 ár aftur í tíman í bryggjuhúsi Dús safnahúsa í Reykjanesbæ og boðið til jólatréskemmtunar til að minnast þeirra skemmtana sem haldnar voru af Dúsversluninni 20 ára skeið upp úr aldamótunum 1900. Hugmyndin að njóta þess að koma saman í fallegu gamaldags umhverfi, dansa í kringum jólatré og syngja jólasöngva við píanoundirleik og reyna að laða fram hinn sanna jólaanda. Þá koma tveir gömlu jólasveinana og taka þátt í gleðinni, en eins og flestir vita eru þeir ólíkinda tól og aldrei að vita hverju þeir geta tekið upp á. Það merkileg saga á baku þetta jólaball. Já, það var sérstætt hún Ása Ólafsson sem var eiginkona Ólafs Ólafsson sem var forstjóri í Dúshúsum sem að hún byrjaði á þessu og hélt fyrsta jólaballi sérstætt í Fiskershúsi og færði það svo yfir hingað. Og þetta voru alveg mjög vinsælar skemmtanir og alveg hérna skemmt sér fram á nótt. Það byrjuðu sem sagt börnin og hérna dönsu hérna kringum jólatré og fengu ýmsar kræsingar og gjafir líka. Og svo tók fullorna fólki við og var hérna með partí fram á nótt. Síðustu helgi fjölmenntu bæjarbúar í föndustund í Bryggjuhúsinu þar sem börnin tóku þátt í því að skreita salinn og jólatréð fyrir jólatréskemmtunina og hann nú glimrandi fallegur. Myndirnar með þessu innslagi voru einmitt teknar í föndustundinni, þar sem Giljagur mætti og skemmti börnunum. Já, og við ætlum að halda sér sett hérna jólaball fyrir börnin frá 3 til 4 næsta sunnudag. Það sem að vera bara dansa í kringum jólatré og sungnir jólasöngvar og svo koma kannski ykkur jólasveinar í heimsókn. Við erum borðað pimmakökur, það verður stórar og sterkir. Hvað er pimmakökur? Já, hvað höfum við hér? Gaman að sjá ykkur. Hvað er þetta fínt hjá þér? Hvað er þetta hérna? Hvað er þetta? Hvað er þú að kvöldra? Já, þetta bara eitthvað. Hvað er þetta að gera músastrifa? Áttu mús hefða hjá þér? Það hún að nota þeirra stiga sem þetta að gera. Áttu enga mús? Nei, mamma og pabbi mús handaði þeirra en tilbúin bara.